Unbelievable. די מעשה אזוי. So, האסטו געזאגט? אה, הושענא רבה זאגסטו, הושענא רבה איז א פראבלעם. So, די זאך איז אזוי. סוכות, סוכות איז אזוי, שמחת בית השואבה, so מושי זייער ברוגז אויף מיך. אה, ניין, so מושי ווי הייסט ער? ניין ניין ניין, זאג נישט וואס דו ביסט ברוגז, איך האב דיר נישט געמיינט. So מושי איז ברוגז אזוי. מושי זאגט אז ווען מען דארף זיין happy בין איך אייביג depressed. שמחת בית השואבה איז בעצם א happy זאך, אבער listen, אז וואס? משה האט שוין לעצטע מאל געהאט טענות. Okay, so ערשטנס איז אזוי, ערשטנס יא, guilty as charged, א סיבה פארוואס דא די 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 בעסטע יום טוב ביי אונז אין בית מדרש דא איז תשעה באב, אבער אבער on a serious note, סוכות די שמחת בית השואבה, יא, so שמחת בית השואבה איז מורא'דיג, איינער וואס איז נישט געווען ביי שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, יא, so שמחת בית השואבה איז די most exciting event, ס'איז ממש א carnival בעצם, באמת ווען מ'לערנט די גמרות אין סוכה, די event פון שמחת בית השואבה איז ממש א carnival, ס'איז דא, וואס טוען מענטשן ביי א carnival? ס'איז דא tricks, ס'איז דא shows, ס'איז דא juggling, ס'איז פייער, ס'איז א געהעריגע carnival. די חילוק פון א carnival און שמחת בית השואבה איז ווער מאכט די, ווער מאכט די שטיק. א נארמאלע show מאכט די שטיק עפעס איינער וואס, פיין, א clown, און ביי די שמחת בית השואבה איז געווען הלל הזקן און לוי און די גמרא פארציילט דארט ניין לוי איז אך וקדוש סתם אזוי אבער ווער ס'האט דארט אלץ געמאכט די שמחת בית השואבה איז געווען חסידים אנשי מעשה חסידים אנשי מעשה ער איז מרקד אזוי ער איז מרקד אהין ער ווארפט דאס ער ווארפט יענץ זיי juggle ען זיי טוען זיי מאכן איז די חסידים אנשי so די חסידים אנשי מעשה זענען די entertainers right so אבער על כל פנים די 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 energy אין די בית המקדש איז געווען מורא'דיג מורא'דיג פרייליך. יעצט לאמיך דיך פרעגן עפעס, ווען מען רעדט אין א situation ווי די עולם איז מורא'דיג happy און מורא'דיג פרייליך, וואס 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 איז די נושא? וואס רעדט מען פון? So ווען משה וואלט דארט געווען וואלט ער געזאגט מען זאל נישט רעדן פון קיין depressed ע זאכן, אבער למעשה די נושא דארט איז געווען תשובה, די נושא איז געווען אשרי זקנותינו, יא, דאס איז געווען די גאנצע מעשה דארט ביי די דאס. און אלו ואלו אומרים, יא, אשרי מי שלא חטא ומי שחטא ישוב וימחול לו. So די גאנצע נושא איז ס'איז זייער funny ווייל ווייל די emotional מצד אחד איז מורא'דיג happy מורא'דיג exciting און ס'איז ממש מ'טוט ס'איז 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 מ'טוט אלע זאכן וואס מענטשן טוען ווען זיי האבן fun און דאס, מצד שני ס'איז זייער נישט נאר דערהויבן ס'איז אויך זייער intense, יא די נושא דארט איז אז אשרי זקנותינו שלא ביישו ילדותינו און vice versa. וואס איז פשט? ווי קומט עס אריין? סתם אזוי, ווי קומט עס אריין? אין די תורה, סוכות איז זמן שמחתינו, זמן שמחתינו איז משה גערעכט, זמן שמחתינו דארף מען זיין happy, פארוואס רעדט מען בכלל פון תשובה? תשובה איז א זאך וואס, ס'איז אסאך זאכן, איך ווייס נישט ווי happy ס'איז, איך ווייס נישט ווי תשובה מאכט דיך וועלן carnival vibes, יא? ס'איז נישט, ס'איז א אנדערע energy. איז וואס איז טאקע פשט אין דעם? אין די אין די תורה סוכות איז זמן שמחתינו. יעצט וואס איז די שמחת בית השואבה connected צו? איז בעצם א שטיקל מחלוקת רשי און רמב ם. רשי זאגט אז ס'איז די ס'איז די ס'איז אזוי משמע אין די גמרא אז ס'האט צו טון מיט די מיט די ניסוך המים. סאו א גאנץ יאר האט מען געגאסן וויין, און סוכות האט מען געגאסן וואסער. דאס איז ניסוך המים, מ'האט גערעדט דערפון אביסל לעצטע יאר, מ'וועט אביסל מרחיב זיין די יאר וואס מ'האט גערעדט לעצטע יאר אויך, ווייל ס'איז א מורא'דיגע שורשיות'דיגע נקודה. הא? יא, ניין ס'איז א אנדערע נקודה. So די נקודה פון ניסוך המים איז, מיר רעדן אין א מינוט, אבער so ס'איז דא א ענין פון ניסוך המים, so ניסוך המים איז א גאנצע נאכט האט מען געפראוועט, מ'איז געגאנגען מ'האט געשעפט די וואסער און מ'האט געשפרינגען און מ'האט געטאנצן און צופרי האט מען געמאכט ניסוך המים מיט די קרבן תמיד. די רמב ם connect נישט די צוויי זאכן, די שמחת בית השואבה מיט די ניסוך המים די רמב ם איז נישט connected. סטאפ! ס'איז שמחת בית השואבה ווייל סוכות איז זמן שמחתינו, זמן שמחתינו איז שמחה, מאכט מען א שמחת בית השואבה. ס'איז א ענין אין סוכות, ס'איז א ענין אין יום טוב, ס'איז א ענין אין די ושמחת בחגיך. ס'האט נישט ווייט מיט די וואסער. פיין. יעצט, די שאלה איז. איז אין order באמת צו appreciate ן די סוכות דארף מען רעדן פון יום כיפור. ווייל סוכות איז א המשך צו יום כיפור. און אזוי, ס'דא, בחודש השביעי איז דא אפאר ימים טובים זענען clustered צוזאמען. so מ'דארף זיי אביסל צונעמען און פארשטיין, ווייל ס'לכאורה איז דא דא עפעס א געוויסע momentum, מ'גייט ערגעץ, so מ'האט שוין גערעדט כנל אז ס'איז דא א געוויסע מחזור פון די גאנצע יאר וואס ענדיגט זיך הושענא רבה, עיין שם שם, דאס איז האבן מיר שוין אדורך געטון, און ווי אזוי הושענא רבה באמת איז דער לעצטער טאג פון די יאר, און שמיני עצרת הייבט זיך אן די נייע יאר, דאס האבן מיר שוין גערעדט, מ'גייט עס נישט איבערזאגן. דאס האסטו שוין, די comment האסטו געמאכט צוויי יאר צוריק, איך האב דיך שוין דעמאלטס געענטפערט. אבער יעצט, איך וויל פשוט איז אזוי, יעצט דאס איז ראש השנה, פיין, ראש השנה איז ראש השנה, ראש השנה דארף מען נישט מסביר זיין, ראש השנה איז דינט נישט קיין אנדערע זאך, ראש השנה איז בעצם ראש השנה. אבער יום כיפור איז אזוי, יום כיפור איז כלל ישראל טוט תשובה. ווילסט זיצן? כלל ישראל טוט תשובה, בנימין קום דא איז דא א פלאץ. די כלל ישראל טוט תשובה אויף יום כיפור. איז איך וויל יום כיפור האב איך האב איך זיך צוגעגרייט א שיעור, actually מער ווי איין שיעור, איך האב עס קיינמאל נישט געגעבן. so אונז גיימיר יעצט רעדן אפאר מינוט וועגן יום כיפור. אבער ס'איז נישט נאר אז ענק דארפן ליידן ווייל איך האב א שיעור אויף יום כיפור, ס'איז ווייל איך מיין אז, און נישט נאר איך מיין, איך מיין ס'איז מבואר אזוי אין אלע ספרים, אז די שמחה פון סוכות איז related צו די כפרת עוונות יום כיפור. so מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. יא ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז דא נאך א נקודה, דאס חוץ פון דאס פשוט יא, אז דו האסט א ריינע, האסט א clean slate און מ'הייבט אן פון פריש איז מען happy, פיין, איך רעד נישט פון דעם, איך רעד פון סאך סאך א טיפערע נקודה. און פארקערט, באמת איז, ווי די אונזער מסקנא איז, אז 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 די שמחה פון סוכות איז almost די extreme opposite פון יום כיפור. so, לאמיר א מינוט רעדן פון יום כיפור. יום כיפור, וואס איז די עבודה יום כיפור? די כהן גדול גייט אריין לפני ולפנים, די כהן גדול גייט קיינמאל נישט אריין לפני ולפנים. איינמאל א יאר גייט ער אריין און מכפר אויף כלל ישראל. גייט אריין all the way, די טיפסטע פלאץ. גייט אריין, מען קען קיינמאל נישט גיין. מורא'דיג דערהויבן, מורא'דיג הייליג. וואס איז די עבודה וואס ער טוט דארט? שטייט אין די פסוק אז וכיפר על הקודש מטומאת בני ישראל, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם. אז די וואס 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 די כהן גדול טוט דארט איז וכיפר על הקודש מטומאת בני ישראל, ער איז מכפר אויף די קודש, וואס מיינט מכפר אויף די קודש? אין חזל שפראך הייסט דאס טומאת מקדש וקדשיו, אז מען גייט אריין אין בית המקדש טמא'נערהייט, דאס איז די יום כיפור, טראכסט אריין, די כהן גדול גייט אריין לפני ולפנים, וואס זאל ער מכפר זיין? זאל מכפר זיין אויף כלל ישראל'ס עבירות, זיי מכפר אויף עפעס relevant, זיי מכפר אויף, ניין, מען איז מכפר אויף א נישט זאך, א טומאת מקדש וקדשיו, ווייל די עבירות פון כלל ישראל געשעט ווי? נישט אינעווענדיג, ווי געשעט די כפרה פאר די עבירות פון כלל ישראל? ניין דאס איז נישט מכפר אויף כלל ישראל, וואס איז מכפר כלל ישראל איז all the way אינדרויסן, איז לעזאזל, right? so פשט איז אזוי, אינעווענדיג איז דא א כפרה וכיפר על הקודש מטומאת בני ישראל, פון טומאת מקדש וקדשיו, וכן יעשה נישט נאר פאר די קודש, דהיינו די קודש קדשים, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם. שטייט דא אין די פסוק לכאורה א מורא'דיגע נקודה. דאס איז אזוי, אז טומאת מקדש וקדשיו מיינט נישט ווען איך בין אריין בשוגג אין די בית המקדש טמא'נערהייט, ס'מיינט נישט אויב איך האב געגעסן א קרבן ווען איך בין געווען, דאס מיינט עס אויכעט אין די very literal technical sense, אבער אין סאך א טיפערע נקודה איז דא א relation וואס אונז האבן מיט די אייבערשטער, די אייבערשטער איז שוכן מיט בני ישראל ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ווען די אייבערשטער גיבט א תורה פאר כלל ישראל, די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל איך גיי זיין שוכן מיט ענק, און איך גיי צוזאמען מיט ענק ווי ענק גייען, איך גיי מיט באוהל ובמשכן, ווי ענק גייען גיי איך מיט מיט ענק, און איך בין represented דורך ענק, און איך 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 שיין דורך ענק, און איך בין אויף די וועלט דורך ענק. דאס איז בעצם די relationship וואס די אייבערשטער מאכט מיט כלל ישראל, די ברית, די ברית וואס די אייבערשטער מאכט מיט כלל ישראל ביי מתן תורה איז אז ממש א נישואין אזוי ווי א חתן מיט א כלה, פיין. וואס געשעט אבער? וואס געשעט איז אז אונז זעמיר human, און און מיט דעם פאר אפילו מען זינדיגט, די זינדיגן וועט קומען באלד, אבער פשוט מצד אונזער humanity זענען אונז מחלל די קודש. די קודש, די קודש איז נתחלל מיט דעם אז די אייבערשטער איז שוכן אין אזא נידעריגע פלאץ. טומאת מקדש וקדשיו איז נישט אויף א specific איד וואס האט געגעסן, וואס איז אריין טמא'נערהייט אין בית המקדש. טומאת מקדש וקדשיו איז דאס אז די אייבערשטער, ס'איז דא אין מיך א נשמה שנתת בי טהורה היא, דאס איז טומאת מקדש וקדשיו, אז די גרויסע אייבערשטער איז אין אזא געמיינע נידריגע גוף, דאס איז די relation וואס איך האב מיט די אייבערשטער איז גע based אין טומאת מקדש וקדשיו. ווייל איך בין טמא, איך בין נידריג, איך בין חומרי, איך בין גשמי, איך האב געמיינע תאוות, און און ממילא מיין עצם humanity אין די relationship, פארקערט ווי מער איך האב א relation מיט די אייבערשטער, אלץ מער שלעפ איך אראפ די אייבערשטער אין א נידריגע שמוציגע וועלט. וואס געשעט? גייט די כהן גדול אריין. יעצט eventually וואס געשעט איז צו דעם לייגען אונז צו כהנה וכהנה עבירות און שמוץ און נאך שמוץ און פגם און כל מיני זאכן, דאס איז חוץ פון דעם. so וואס געשעט איז eventually כלל ישראל פילט אז אז דאס איז unbearable, right? Meaning א מענטש פילט אז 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 מ'איז מחלל אזויפיל to the point אפילו אז אז אסאך פון אונז doubt ן באמת אויב ס'מאכט sense אז די אייבערשטער זאל זיין א member אין מיין household, right? כאילו מאכסט דיך משוגע? פלוני צדיק וואלט נישט אריין געקומען, איך ווייס נישט ביי מיך אינדערהיים, ביי מיך אין קישקע וואלט ער זיכער נישט אריין געקומען, right? איז די אייבערשטער אליינס דא אריין געקומען? So וואס געשעט? וואס געשעט איז, אז זעצט מען זיך אוועק און מאכט א חשבון הנפש, ווער איז די guilty party דא? ווער איז די guilty party? די guilty party איז די גוף. פיין. איז וואס מען גייט טון מיט די גוף איז אזוי, מען גייט אים פייניגן. וניסים איז נפשותיכם. מען גייט מען גייט פייניגן די גוף, מען גייט נישט געבן צו עסן, נישט געבן צו שלאפן, יא די כהן גדול ווען ער איז אריין אין קודש קדשים האט נישט געטארט שלאפן די נאכט פאר דעם אויך נישט, right? מען טאר נישט עסן, טאר נישט שלאפן, ער טאר נישט, ער טאר נישט גארנישט, יא? טרינקען, וניסים, פייניגן, פייניגן דווקא, ווייל וואס געשעט איז ווען די כהן גדול גייט אריין וכיפר על הקודש מטומאת בני ישראל מיינט אז ווען ער גייט אריין אין קודש קדשים ער ווישט אפ די קודש קדשים פון די שמוץ פון די stench פון humanity. וכיפר על וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתו מתוך טומאתם. השוכן איתו מתוך טומאתם מיינט נישט אז דא איז געשען עפעס א glitch אין די סיסטעם אז ס'איז יעצט פונקט טמא געווארן. ער איז מכפר, וואס מיינט מכפר? מכפר מיינט אפווישן, יא? מכפר פנים במנחה. ער איז מכפר אויף די אוהל מועד, פארוואס? ווייל די אוהל מועד איז שוכן איתו מתוך טומאתם. דאס איז יום כיפור, יום כיפור איז ווען אונז פארשטייען אז אונזער תאוות, אונזער מענטשהייט, אונזער אונזער חומריות און אונזער טבע איז א חילול הקודש. און וועגן דעם אונז מאכט א פשוט'ע חשבון הנפש, די חשבון הנפש זאגט okay, so אויב איך וויל האבן א relation מיט די אייבערשטער דארף איך דארף איך raise ן above מיין מיין גוף, פארקערט איך דארף דארף צודריקן די גוף, איך דארף אים אוועקשיקן. דאס איז דאס דאס איז די עבודה פון יום כיפור. וואס געשעט? וואס געשעט? זאג א ניגון שלומי. כ'בין stuck. און דאס גיין ויעל ויעל כולם אלוהי גזליך אוי ויעל ויעל כולם ויעל ויעל כולם אלוהי גזליך Yeah. געשען? וואס איז געשען יום כיפור? די אמת איז, מ'קען, ס'איז דא א אינטערעסאנטע נקודה, אז פארוואס איז יום כיפור טאקע נקבע געווארן פאר יום סליחה? איז די גמרא זאגט אז די סיבה פארוואס יום כיפור איז נקבע געווארן אלס יום סליחה מחילה, איז ווייל דאס איז די טאג וואס די אייבערשטער האט מוחל געווען אויף די חטא העגל. פשט איז די סיבה פארוואס היינט, יא, די אייבערשטער האט געזאגט אין די תורה, אינטערעסאנטע זאך, קוקט אריין פרשת אחרי מות, שטייט נישט, די גאנצע סדר עבודה שטייט נישט אז יום כיפור. מורא'דיגע זאך. די גאנצע סדר עבודה דערמאנט נישט די פסוק קיין ווארט אז ס'געשעט יום כיפור, וויאזוי ס'יאר ווארן אלע קודש, א גאנצע מעשה וואס מ'זאל טון כי ביום הזה יכפר עליכם תשבו חלקכם זכר לה' תטהרו, און נאכדעם שטייט אין די פסוק אז מ'זאל עס טון אויף יום כיפור, כאילו די ווארט איז נישט אז יום כיפור איז די טאג פון סליחה ומחילה. די טאג די ווארט איז אזוי, ס'איז דא א געוויסע process וואס מען טוט ווען מען וויל אפרייניגן די relationship וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, און ווען מען רעדט פון אפרייניגן די relationship גייט מען אריין צו די אוהל מועד, ווייל די אוהל מועד דארט איז די כרובים, דארט דארט איז די קודש קדשים, דארט איז די כרובים איז ווי ונועדתי לך שם מעל הכפורת, דא ווייל די גאנצע נקודה פון די כרובים איז דארט איז די די meeting point, די meeting point פון די אייבערשטער און די מענטש, דאס איז די דאס איז די נקודה פון די קודש קדשים, און דארט דאס איז די שורש הענין, יעצט פארוואס טוט מען עס דווקא יום כיפור? וועגן יענע טאג האט די אייבערשטער מוחל געווען כלל ישראל אויף די חטא העגל, וואס שטייט דארט ביי די ביי די חטא העגל? איז די גמרא זאגט אז לא היו ימים טובים לישראל, אזוי שטייט אין די משנה, לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב כיום הכיפורים, שבהם, יא, חולות בכרמים, שידוכים, יא. יעצט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, אה, זאגט די גמרא אזוי, בשלמא יום כיפור, פארשטיי איך פארוואס ס'איז א יום טוב, פארוואס? ווייל ס'איז יום ש ניתנו ש סליחה מחילה ניתנו לוחות שניות. חמשה עשר באב, פארוואס? פיין. איז די נקודה פארוואס יום כיפור נישט קיין גרויסע טאג, ס'איז א יום טוב, די נקודה פארוואס ס'איז א יום טוב, ס'איז א פרייליכע טאג, איז ווייל מ'איז נתכפר געווארן אויף די חטא העגל און ס'איז ניתנו בו לוחות שניות. יעצט יעדער איינער ווייסט אז ס'איז דא א ריזיגע חילוק צווישן לוחות ראשונות און לוחות שניות. לוחות ראשונות איז געווען מורא'דיגע הייליגע לוחות. עס איז געווען ממש, די גאנצע זאך איז געווען א מעשה אלוקים, עס איז באשאפן געווארן ערב שבת, איך ווייס נישט, מורא'דיג, חרות, חזל זאגן חרות ממלאך המוות, יא אל תקרא חרות על הלוחות, אלא חירות, חירות ממלאך המוות. אז די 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 לוחות הראשונות איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע געטליכע לוחות. יעצט, וואס וואס איז געשען? משה רבינו איז געגאנגען מיט די עגל, ער האט געזען אז ס'טויג נישט האט ער צעבראכן די לוחות. וואס איז געשען? ווען די אייבערשטער מוחל געווען איז געשען א נייע לוחות, וואס איז די נייע לוחות? די נייע לוחות בעצם, לוחות שניות, א מענטש נאטירליך טראכט אז א לוחות שניות איז א sequel צו די לוחות הראשונות. יעצט יעדער איינער וואס ווייסט anything about anything ווייסט אז יעדע sequel אין די וועלט איז שלעכט, right? יעצט, די ערשטע איז געווען גוט, פרובירט עס נאכצומאכן, ס'ארבעט נישט. so, אזוי איז מען תופס לוחות שניות, ווייל לוחות שניות איז נישט אזוי געטליך און נישט אזוי הייליג און נישט אזוי, ס'איז א copy, ס'איז א Alibaba order פון דאס. ס'איז נישט אמת, ס'איז א ריזיגע טעות. לוחות הראשונות און לוחות שניות איז נישט פשט אז לוחות הראשונות האט דער אייבערשטער געמאכט און לוחות שניות האט משה רבינו געמאכט. די ווארט פון לוחות שניות איז אז דער אייבערשטער האט געזאגט הער מיך אויס, די לוחות הראשונות מהלך ארבעט נישט. די צו פאדערן פון כלל ישראל צו זיין חירות ממלאך המוות, אני אמרתי אלהים אתם, ובני עליון כולכם. נאר וואס? נאר אויך אין קודם תמותון כך דאס זענען די פועלים. לוחות שניות די כפרה די סלחתי פון יום כיפור, און די ווען די אייבערשטער זאגט איך גיי מאכן לוחות שניות, איז ס'איז ס'איז created דא א גאנץ אנדערע מהלך. די מהלך איז אז אין אונזערע כלים, אין אונזערע גבולים, אין אונזערע limitations, דארט איז אויך דא א לוחות, און דארט איז אויך דא עשרת הדיברות, און דארט איז אויך דא א relationship, דארט איז אויך דא עפעס. דאס איז די ווארט פון די כפרה פון יום כיפור. די ווארט פון די כפרה פון יום כיפור איז נישט פשט אז די אייבערשטער זאגט איך בין מוחל די עבירה וואס דו האסט געטון. וואס די אייבערשטער זאגט איז אז איך accept אז דו האסט רעכט צו מאכן mistakes, איך accept אז צו פאדערן פון דיך לוחות ראשונות איז נישט reasonable און ס'גייט קיין ערגעץ נישט גיין און ס'האט נישט קיין מקום. לוחות שניות איז איך געב דיך לוחות וואס אפילו דו זינדיגסט גייט זיך עס נישט צוברעכן. דאס איז די עומק פון די לוחות שניות. משה רבינו אין אנהייב די אייבערשטער איז upset אויף כלל ישראל, sorry, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו אעלה בקרבך כי עם קשה עורף הוא, איך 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 לויף אוועק פון די מענטשן, זענען שווערע מענטשן, זענען עם קשה עורף, און וועגן דעם אעלה בקרבך, וואס מיינט אעלה בקרבך? איך קען נישט זיין מיט ענק, איך קען נישט גיין מיט ענק, אוהל מועד השוכן איתו בתוך טומאתם, דו מאכסט טמא מיין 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 שכינה, און ממילא מיין שכינה קען נישט ארבעטן מיט מענטשן וואס דינען א עגל, ס'גייט נישט צוזאמען און וועגן דעם איך check ארויס. די אייבערשטער בעצם די קטרוג, ס'איז נישט די קטרוג, ס'איז נישט די שטן, ס'איז די אייבערשטער אליין. איין מינוט, איז וואס די אייבערשטער זאגט אזוי, די אייבערשטער זאגט איך לויף אוועק, און איך גיי אוועק פון ענק, פארוואס? ווייל ענק זענען עם קשי עורף. ווען משה רבינו האט גע'פועל'ט די כפרה פון די לוחות שניות אויף יום כיפור, וואס זאגט משה רבינו פאר די אייבערשטער? משה רבינו זאגט נישט אז אונז זעמיר נישט קיין עם קשי עורף, פונקט פארקערט, וואס זאגט משה רבינו? משה רבינו זאגט ילך נא השם בקרבנו, די אייבערשטער זאגט אעלה בקרבך, וואס זאגט משה רבינו? ילך נא השם בקרבנו, כי עם קשי עורף הוא. יא עם קשי עורף, 100% זעמיר די זעלבע עם קשי עורף וואס זעמיר געווען נעכטן. און בנוגע אונזער קשי עורף האט זיך zero געטוישט. נאר יעצט לאמיר אוועקשטעלן די relationship פון דאס ניי, און אנשטאטס דו זאלסט זאגן אעלה בקרבך, פאדער איך פון דא, ילך נא השם בקרבנו, קום מיט אונז, גיי מיט אונז צוזאמען, מען גייט בויען א משכן, לויף נישט אוועק, ווען אונז זינדיגן לויף נישט אוועק, כי עם קשי עורף הוא. און דאס איז די נקודה פון די סלחתי פון יום כיפור, ס'איז נישט פשט, ווייל וואס געשעט איז, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, ווען די כהן גדול גייט אריין אין די קדשי קדשים, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, א מענטש טאר נישט דארט זיין, שטייט אין מדרש אפילו די כהן גדול האט נישט געקענט הייסן קיין מענטש at that point. וכל אדם אפילו די כהן גדול הייסט קיין אדם, פארוואס? ווייל ווייל ווען די כהן גדול גייט זאגט ער בעצם אז די אייבערשטער זאגט אעלה בקרבך כי עם קשה עורף און I'm sorry איך בין א מענטש און איך בין שמוציג און די אמת איז איך וויל צוטרעטן די גוף און איך עס נישט און איך שלאף נישט און איך טו נישט גארנישט. א מענטש קומט צו צו א הכרה ווי ער באמת פארשטייט אז ער איז א פראבלעם, זיין humanity איז א פראבלעם, און און ער איז מחלל די קודש און ער טוט תשובה פאר דעם. און ווען דער אייבערשטער זעט אז דער מענטש קומט צו צו יענע פלאץ, זאגט אים דער אייבערשטער okay, סלחתי כדבריך. פשט איז, דער אייבערשטער זאגט, איך וויל, איך וויל יא גיין מיט דיך, אז איך, איך גיי, ילך נא השם בקרבנו, מיט דיין humanity, מיט דיינע חסרונות, מיט דיינע problems, מיט אלעס, מיט דיינע טומאת מקדש וקדשיו, מיר גייען מאכן נאך א יאר. די סוכות וואס קומט נאך יום כיפור, מען גייט אריין אין די סוכה, מען עסט אין די סוכה, מען שלאפט אין די סוכה, מען רעדט דברים בטלים אין די סוכה, נישט לשון הרע חלילה, דברים בטלים, און און מען מטייל, יא וואס מיינט מטייל בסוכה? מיינט נישט שפאצירן, יא מען קען נישט שפאצירן אין א סוכה, עס מיינט chill ן. ווי שלום האט היינט געזאגט אז דער לקט יושר שרייבט, אך און וויי אויב ס'שטייט נישט דארט, אבער אבער שלום האט געזאגט אז אין לקט יושר שטייט מ'זאל שפילן קארטן אין די סוכה יעצט, don't try it at home, אבער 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 פאר דעם, ס'מיינט די idea פארשטייט זיך, מ'מיינט נישט, ס'מיינט נישט כפשוטו, אבער אבער די idea איז אז פארקערט, ילך נא השם בקרבנו, ס'מיינט אז, וואס מיינט עס אז אז מ'עסט אין די סוכה? וואס מ'עסט אין די סוכה מיינט איז אז די אייבערשטער זאגט, אז די לוחות שניות זאגט, די ועשו לי מקדש, די בויען א משכן זאגט, אז די אייבערשטער זאגט, פיין, דו ביסט א מענטש און דו האסט limitations און דו האסט תאוות און דו האסט whatever, אבער דאס איז די מענטשן וואס איך בין בוחר צו גיין מיט און וועגן דעם ילך נא השם בקרבנו. אונז זאגן ווען איך עס באשעפער איך וויל זאל זיין part פון מיין סעודה. איך וויל עסן אין א וועג אז דו זאלסט זיין comfortable צו זיצן ביי מיין טיש. יעצט איך גיי עסן. ס'איז נישט יום כיפור. איך האב נישט אויפגעגעבן אויף די עסן, איך האב נישט אויפגע... איך apologize נישט פארן זיין human, איך apologize נישט פארן זיין קיין בעל תאווה. אבער איך וויל דו זאלסט זיין part פון מיין עולם הזה, דו זאלסט, דו זאלסט זיין part פון מיין עסן, דו זאלסט זיין part פון מיין שלאפן, דו זאלסט זיין part פון מיין humanity, דו זאלסט זיין part פון מיינע struggles, דו זאלסט גיין מיט מיך. צו ס'גייט מחלל זיין דיין קודש, דאס איז, אבער דאס האסטו געוואלט, דאס האסטו בוחר געווען, דו האסט בוחר געווען, ילך נא השם בקרבנו, כי עם קשה עורף הוא. so דאס איז די שמחה פון סוכות, די שמחה פון סוכות איז ווייל די אייבערשטער גייט מיט אונז צוזאמען, און מען לעבט צוזאמען מיט די אייבערשטער, און די אייבערשטער איז part פון אונזער לעבן, און און ווען מען זאגט די אייבערשטער איז part פון אונזער לעבן איז איז מען דארף עס אפלערנען, ווייל ווייל יא כידוע קאצקער רבי איז מלמד האט אים געפרעגט ווי די אייבערשטער איז, יא געווען א קליינע יונגעלע, ווי די אייבערשטער האט ער געזאגט דארט ווי מען לאזט אים אריין. so ווען מען זאגט אז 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 די אייבערשטער איז part פון דיין לעבן, again, די אייבערשטער איז part פון לעבן אזוי ווייט ווי דו ווילסט ער זאל זיין part פון דיין לעבן, ווי ווייט האסטו געעפנט די טיר פאר אים? ווען דו עסט, ווי ווייט לאזטו אים אריין אין דיין עסן? יעצט אוודאי די אייבערשטער איז נישט יעדן טאג איז יום כיפור, פארקערט עס איז דווקא נישט יום כיפור, סוכות טאר נישט זיין יום כיפור, סוכות מוז מען עסן, מען מוז עסן, מען מוז שלאפן, מען מוז מטייל זיין בסוכה. אבער, again, דו ווייסט אז די אייבערשטער זיצט דא ביים טיש. so ווען מען זאגט אז אז אונז אונז embrace ן אונזער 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 טבע און אונזער תאווה און אונזער חומריות און אונזער גשמיות און אונזער אנושיות, ווי מען וואלט געזאגט אונזער humanity, איז עס אבער מיט א הבנה אז פארקערט, אונז ווילן די אייבערשטער זאל זיין part פון דעם. און אזוי ווערט עס הייליג, ווייל ווען דער אייבערשטער גייט מיט אונז, אויב ילך נא השם בקרבנו, איז דעמאלטס, דעמאלטס איז אלעס הייליג, דעמאלטס איז אלעס ריין און דעמאלטס איז אלעס דערהויבן. So דאס איז די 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 מהלך פון פון יום כיפור אריין אין סוכות. יום כיפור איז ווי מען טוט תשובה און און מען יא ווייל ס'איז דא אייביג, אונז האבן שוין געזאגט אפאר מאל אז ס'איז דא א spectrum, ס'איז דא א spectrum פון א מלאך, יא, ס'איז אזוי, ס'איז דא א spectrum, א מלאך אויף איין זייט, א בהמה אויף די אנדערע זייט. אסאך מאל א מענטש, א מענטש זאגט, הער מיך אויס, אויב אויב איך בין נישט, די ווייטער איך בין פון די מלאך, די מער, די נענטער איך בין צו די בהמה. און ס'איז דא א מורא'דיגע אמת אין דעם, right? וועגן דעם יום כיפור, יום כיפור פארשטייען אונז אז אונזער חומריות איז שמוציג, איז וואס אונז טוען איז, אונז ווערן מיר א מלאך, מ'ווערט אינגאנצן א מלאך, אזוי ווי שטייט אין מדרש, אונז זעמיר אסאך, אונז זעמיר מלאכים, יום כיפור זעמיר אונז אלע מלאכים. אבער סוכות פארשטייען אונז אז ס'איז טאקע דא אויף איין זייט א מלאך און די אנדערע זייט איז דא א בהמה, און אינדערמיטן, פונקט פונקט אינדערמיטן איז דא א מענטש. און דער מענטש איז א האלבע בהמה און א האלבע מלאך. און דער אייבערשטער האט בוחר געווען צו מאכן שבת מיט דעם מענטש. און ער דארף נישט אוועקלויפן, דארף נישט פרובירן צו זיין א מלאך, ווער נישט קיין מלאך, ווער דווקא נישט קיין מלאך. דאס איז א מורא'דיגע שמחה. פיין, זאג א ניגון מיר ווייטער גיין.